Nyob zoo na yom, nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv los mus rau tsoom saib txhua leej txhua tus na. Hnub no rov tuaj mus laib ua si rau puag pem Haiv Neeg Tsawg lawm na. Hnub no ces tsis muaj dab tsi ua ces tuaj mus laib ua si na. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib lawv cov Haiv Neeg Tsawg tej vaj tej tsev thiab tej kev ua noj ua haus tej zoo li cas na. Vim tias peb teb chaws Nyab Laj no ces lawv Haiv Neeg Tsawg ces lawv yeej nyob txom nyem heev na, thiab tej vaj tej tsev tej los nyob tau tsis huv siab puav me ntsis na. Hnub no kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, yog nej leej twg tsis ua dab tsi no, hnub no ho caum caum thiab nrog kuv mus na. Nrog kuv mus ces kuv yuav thaij Haiv Neeg Tsawg uas peb teb chaws Nyab Laj hais tias Haiv Neeg Tas Dub no, tej vaj tej tsev tej chaw nroj ncig rau peb saib na, saib lawv haiv neeg no es lawv yog haiv neeg tsawg, lawv lub neej txom nyem npaum li cas thiab zoo li cas na. Tej vaj tej tsev tej chaw nyob ntoj ncig ces zoo li no xwb na. Lawv yog ib haiv neeg txom nyem. Cau va. Lawv txom nyem kawg nkaus na. Tej vaj tej tsev tej chaw nyob ntoj ncig ces yog li no xwb na. Ces yeej yog ib qho txom nyem no. Yeej txom nyem na, vim tias haiv neeg no ces lawv yeej nyob tej chaw yeej zoo li no xwb. Pem no los kuj yog tej tsev na, lawv tej tsev ces tej lub ces yeej zoo li no xwb na, luaj tej cooj qaib tej xwb na. Lawv yeej txom nyem kawg na, vim tias me tub me nyuam ces nyob tej vaj tej tsev li no xwb. Tsev ces yeej me me na. Haiv neeg no ces lawv yeej nyob tej vaj tej tsev mas tsis muaj ib lub kom yuav loj thiab huv si na. Yeej nyob tau txom nyem thiab, vaj tsev mas nyob ntxhov txoog swv swv li no xwb na. Vaj tsev mas txom nyem tiag tiag na. Saib tej vaj tej tsev, lawv tej nom tswv yeej ua tej chaw kev mus los huv si na. Tab sis lawv yog haiv neeg uas tsis paub nyiam huv li na. Tej kev no yog lawv nom tswv ua xwb na. Lawv nyuam qhuav ua tsis ntev lub ntuj qhua no, tej txoj kev no rau lawv cov haiv neeg no, es lawv tsis paub nyiam huv li. Nyob tej chaw mas qias neeg tshaj plaws li no na. Tej lub no na, zoo li no los kuj tseem muaj neeg nyob thiab na. Cov saum no los kuj ib yam nkaus na. Qaib kev qaum kev los yeej muaj nyob tab sis nyob ib co vaj tsev mas li no xwb na. Tej vaj tej tsev ces cov zoo zoo ces yog cov li no xwb na, lub zos no. Zos no ces tej vaj tej tsev mas yeej nyob tos xwb nkaus li peb Hmoob nyob toj siab na, tab sis tej vaj tej tsev tsis luaj thiab. Txom nyem tiag tiag na. Tej nom tej tswv yeej ua tej kev tuaj txog ntua li no tab sis lawv mas vaj tsev mas yeej tsis muaj ib lub zoo nrog luag nyob na. Cov neeg no ces lawv yeej tsis paub nrog lub teb lub chaw nrhiav kev vam meej na. Tej vaj tej tsev kev yeej yog li no lawm xwb. Los txog rau hauv no, muaj ib lub pas dej hauv no zoo nkauj kawg nkaus li. Coj peb los mus saib na, lub pas no cas yuav tob ua luaj li no na, tob li no es cas yuav muaj dej tsis os. Ziab dog dig na, pob zeb li pob zeb. Tam no kuj dav kawg nkaus li thiab na. Tias qhov no ces yog ib lub hav zawj na. Lub hav zawj hauv ces zoo li ib lub nyuam hiav rau hauv lawm na. Dej mas ntau tiag tiag li na. Nyob tob kawg nkaus na. Qhov no mus rau hauv muaj txog li 10 mev nyob na. Saib na, siab kawg nkaus na. Los yeej tuaj ua si rau tim ntug tim ni tej. Tab sis tus dej no, lub pas no tsis muaj ib tug dej los rau hauv na. Tab sis xyov ntshiab kawg nkaus li na, tsis paub thiab na. Vim tias thaum ub txiv zaj laug ua zaj nqes los tsis paub na. Puag tim no lawm na. Kuj tsis loj pes tsawg hab, tab sis tob heev na, thiab pob zeb xwb na. Tom tej no yog pob zeb xwb. Puag tim no los kuj pob zeb, zaj ntug tim no los kuj yog zeb xwb na. Zeb li zeb xwb, xyov tsis paub hais tias ua cas ho zawj tau dua hauv lawm na. Phab tim no kuj yog zeb xwb na. Tab sis zawj los ib lub nyuam pas tob tob rau hauv no na. Tom no ces lawv kuj khawb ib txoj kev tuaj rau hauv no na. Khawb qhov tom no tuaj, ib txoj kev tom no tuaj rau hauv no. Tuaj tim lub ntug tim no lawv tuaj ua si txiab qaib thiab no ua si tim no na. Tim no yog ib pawg pob zeb loj xwb na. Zeb xwb na. Pawg no yog zeb xwb na. Thaj chaw tim lub hnab ntsuab ntsuab tim no yog lawv tuaj cia qaib thiab noj haus ua si na. Nyob zoo rau tsoom phooj ywg na, hnub no ces kuv laib laib los txog qhov no thiab ces kuv yuav mus lawm na, es kuv yuav tso zaj video no tseg. Es thaum nej pom kuv zaj video es nej ho pab tuaj txhawb nqa tiv tas thiab pab kuv thiab na, caum caum pab kuv thiab os tsoom phooj ywg. Ces peb mam caum caum mus ntxiv rau lwm zaj video na. Es nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg os.